हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। किञ्चित् प्रारम्भे श्रूयते वा इति टाइप कृत्वा वदतु। There is some problem with my internet over here, so I just want to make sure I'm audible to the audience. अस्तु, धन्यवादः। प्रारभामहे। So turns out the internet connection on my side is somehow very flaky right now. So there is a little chance that the slides won't load, or we will just have to disconnect somehow at somewhere. We'll hope for the best, and we will try to finish the class today. So प्रारभामहे। सर्वेभ्यो नमस्कारः। अद्य कृदन्त प्रकरणस्य 270तमः पाठः। अस्मिन् वर्गे उपपदस्य उपस्थितौ मनिन् क्वनिप् वनिप् विच् णिनि खश् एते सर्वे प्रत्ययाः कथं भवन्ति इति सूत्राणाम् आधारेण पठामः। प्रारम्भे वन्दनम्। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। अस्य कृदन्तवर्गस्य पञ्चप्रयोजनानि। सिद्धान्तकौमुद्याः कृदन्तप्रकरणस्य सर्वेषां सूत्राणां विस्तारेण अध्ययनं, यत्र आवश्यकं तत्र अन्येषां व्याख्यानानां साहाय्येन शास्त्राध्ययनं, सर्वेभ्यः धातुभ्यः यथायोग्यं कृत्प्रत्यययोजनं, कृत्प्रत्ययपरे रूपनिर्माणप्रक्रियायाः अभ्यासः, तथा च अष्टाध्याय्याः तृतीयाध्यायस्य कण्ठस्थीकरणम्। So I see some significant lag on the website, on the this webinar link. अस्तु, पश्यामः, अग्रे गच्छामः। ह्यस्तनवर्गे अस्माभिः वेदेषु के भिन्नाः प्रत्ययाः भवन्ति इति सूत्राणाम् आधारेण तस्य अध्ययनं कृतम्। So somehow the Krudanta sheet is not loading. Actually, no other websites on the internet are loading. Just some things that I already had loaded are now I'm able to access. So today we will just look at the Ashtadhi Sutra part over here without going to sheet number 3. So atra ह्यस्तन वर्गे अस्माभिः भजोण्विः इत्यस्मात् प्रारम्भः कृतः। भजोण्विः छन्दसि सहः वहश्च कव्यपुरीशपुरीशेषु ञुट् हव्येनन्तः पादं जनसनखनक्रमगमो विट् अदोनन्ये क्रव्ये च दुहकब्घश्च इति यावत् सूत्राणि सम्पूर्णरूपेण अधीतानि। तदनन्तरं मन्त्रे श्वेतभोक्तशस्फुरोडाशोण्विन् अवेयजः तथा विजुते छन्दसि इत्येतेषां वर्गस्य अन्ते विस्तारेण अध्ययनं कृतम्। एतेषां सर्वेषां सूत्राणां झटिति पुनरावर्तनं कृत्वा अग्रे गच्छामः। Let's quickly recollect what we studied in the yesterday's class and for these particular 3 sutras, and then we will go ahead. तत्र आदिमं सूत्रमस्ति मन्त्रे श्वेतवहोक्थशस्फुरोडाशोण्विन् इत्यस्मिन् सूत्रे मन्त्रे इति शब्दः प्रयुक्तः अस्ति। ह्यस्तनवर्गे मया वेदेषु विद्यमानानां सूक्तीनां नो चेत् श्लोकानां पञ्चभेदाः अत्र पूर्वमीमांसायां कृताः सन्ति इति उक्तं। विधिवाक्यानि सन्ति, निषेधवाक्यानि सन्ति, मन्त्रवाक्यानि सन्ति, नामधेय vakyani santi, arthavada vakyani santi. So sentences of Vedas have been classified into different types based on what they exactly tell you. Whether tell you that they tell you the mantra, or whether they tell you vidhi, whether they tell you nishedha, and so on. So tatra mantra iti yaha भेदः विभागः वर्तते। एतेषु मन्त्रेषु एतादृशाः शब्दाः दृश्यन्ते। कीदृशाः शब्दाः दृश्यन्ते? श्वेतवाः, श्वेतवाहौ, श्वेतवाहः, नो चेत् श्वेतवाः इति श्वेतवाह, नो चेत् श्वेतस् इति प्रातिपदिकम्, उक्थशास् और उक्थशस् इति प्रातिपदिकम्, पुरोडाश और पुरोडस् इति प्रातिपदिकम्। एतानि सर्वाणि तत्र कृदन्तरूपाणि अनेन सूत्रेण सिद्ध्यन्ति। अस्मिन् सूत्रे धातोः प्रत्ययविधानं कृतं नास्ति, अपितु धातुः तथा उपपदम् एतयोः यः योगः तस्मात् प्रत्ययविधानं कृतमस्ति। अतः मन्त्रे श्वेतवः, उक्थशस् तथा च पुरोडाश इत्येतस्मात् ण्विन् इति प्रत्ययः भवति इति सर्वं पूर्वस्मिन् वर्गे दृष्टम्।
तत्र ण्विन् प्रत्ययः सूत्रे उच्यते, वार्तिककारेण तत्र डस् इति कश्चन अन्यः प्रत्ययः उक्तः अस्ति। तत्र कुत्र ण्विन् प्रत्ययः भवति, कुत्र डस् प्रत्ययः भवति इत्यस्मिन् विषये अपि यत्र पदं भावी इत्युक्ते अग्रे सुप्रत्ययः विधीयते चेत् प्रातिपदिकस्यापि पदसंज्ञा भवति, तत्र अयं डस् इति प्रत्ययः विधीयते। यत्र पदत्वं न भावी तत्र तु ण्विन् इति प्रत्ययः भवति। अत एव वार्तिककारः अत्र काशिकाकारः वार्तिककारस्य वाक्यम् अत्र लिखति, स्मारयति, श्वेतवहादीनां डस् पदस्य इति वक्तव्यम्। कुत्र कुत्र पदत्वं भवति, प्रथमा एकवचनं स्यात्, तृतीया चतुर्थी पंचमी द्विवचनं बहुवचनं सप्तमी बहुवचनम् इत्यत्र सर्वत्र स्वादिष्व सर्वनामस्थाने इति पदसंज्ञा भवति। अतः अत्र श्वेतवः उक्थशस पुरोडाश इत्येतेभ्यो ण्विन् प्रत्ययः भवति मन्त्रे विषये धातु उपपद समुदायाः निपात्यन्ते। इत्युक्ते श्वेत इत्यस्मात् उपपदात् वः धातोः ण्विन् प्रत्ययः भवति इति न उच्यते, श्वेतवः इति उपपदम् इत्यस्मात् अग्रे ण्विन् इति प्रत्ययः भवति। प्रत्ययस्तु विधीयते एव। श्वेतशब्दे कर्तृवाचिनी उपपदे वहेः धातोः कर्मणि कारके ण्विन् प्रत्ययः भवति। श्वेता एनं वहन्ति, श्वेताः, श्वेत इति अकारान्त शब्दः, श्वेताः एनं वहन्ति, व्हाइट हॉर्सेस और से व्हाइट एलिफेंट कैरीज हिम, सो श्वेतः एनं वहति इति श्वेतवा इन्द्रः, द ऐरावत इज अ व्हाइट एलिफेंट। उक्थ शब्दे कर्मणि करणे वा उपपदे, उक्थ इत्युक्ते मन्त्रम् इति अत्र अर्थः, कर्मणि उपपदे इत्युक्ते उक्थानि शंसति, द वन हू स्पीक्स द mantras, और उक्थैः शंसति, द वन हू praises somebody using the mantras। उक्थ शब्दे कर्मणि करणे वा उपपदे शंसतेः धातोः ण्विन् प्रत्ययः भवति। तत्र उक्थ प्लस शंस इत्यत्र कथञ्चित् नकारलोपः करणीयः। एतादृशः नकारलोपः तस्य सूत्रं नास्ति किमपि, अनितितां हलोपधायाः किङ् इति सूत्रं तत्र प्रयोक्तुमेव न शक्यते। अतः उक्थशस् इति प्रकृति समुदायः इत्युक्ते उपपद धातु समुदायः एव सूत्रे निपात्यते, अतः उच्यते न लोपः निपात्यते। उक्थानि शंसति, उक्थैः वा शंसति, उक्थशाः यजमानः। तत्र प्रथमायाः यद्रूपं तत्र तु डस् प्रत्ययः करणीयः। डस् प्रत्यये प्रत्ययस्य डकारः इत्संज्ञकः अस्ति, अतः तत्र टिलोपः भवति। उक्थ श न स एवरीथिंग गोज अवे, उक्थ श एंड अस, उक्थशस चंद्रमस् शब्दवत् तस्य प्रथमा एकवचनम् उक्थशाः इति भवति। अग्रे दाशिरुदाने इत्येतस्मात् पुर् इति पूर्वपदं, तस्य डत्वम् इत्युक्ते ड इति आगच्छति, पुरोडस, द इत्यस्य स्थाने ड आगच्छति, कर्मणि प्रत्ययः भवति, पुरः एनं दाशन्ते, पुरो दाशन्त एनं पुरोडाः इति अत्र विग्रहः। श्वेतवहादीनां डस् पदस्य इति वक्तव्यम् इति वार्तिकम् अत्र भिन्नानां रूपाणाम् इत्युक्ते यत्र पदसंज्ञा भीयते तस्य रूपस्य सिद्ध्यर्थम् इदं वार्तिकम् उक्तम् अस्ति। कौमुदीमपि झटिति पठित्वा अग्रे गच्छामः। एतत् सर्वं तु ह्यस्तनवर्गे अधीतमेव। श्वेतवहादीनां डस् पदस्य इति वक्तव्यं, यत्र पदत्वं भावी तत्र ण्विनः अपवादः डस् वक्तव्यः। श्वेतवाः, श्वेतवाहौ, श्वेतवाहः। Look at this color combination. The reddish ones are the ण्विन् pratyayas and the yellow ones are the डस् pratyayas. उक्थानि उक्थैः वा शंसति, उक्थशाः यजमानः, पुरो दाश्यते दीयते पुरोडाः इति मन्त्रे श्वेतवहोक्थशस्पुरोडाशो ण्विन् अग्रिमं सूत्रम् अवेयजः। So in the yesterday's slide we saw all these four dhatus together. Tatra aveyajah, ava iti upapadam no chet upasargah, tatra yaja iti dhatuhu, ava plus yaja, same process happens, णवी or das, you get avayajas. Yadi णवी asti tarhi ubhavruddhim krutva avaya, why is avayajas? It should be just avayaj. I think I forgot to fix this typing mistake. And das asti chet avayas iti bhavati. Prathamaaya rupani avayaha. So this avayas gets converted to avayaha, avayaj gets converted to avayajau, and again avayaj gets converted to avayajaha. So avayaj or avayas, I think same issue was there in last class. अवे उपपदे यजेः धातोः ण्विन् प्रत्ययः भवति मन्त्रे विषये त्वं यज्ञे वर्णस्य अवया असि. So this is where you can see that प्रयोग योग विभागः उत्तरार्थः इत्युक्ते अग्रिमं सूत्रं यदुच्यते
तस्मिन् सूत्रे यज इत्यस्यैव अनुवृत्तिः इष्यते, अन्य कुत्रचित् कस्यचित् अनुवृत्तिः नेष्यते, अतः अव्ययजः इति भिन्नं सूत्रम् अत्र स्थापितमस्ति। अवयाः, अवयाजौ, अवयाजः इति कौमुद्यां एकवाक्येन सूत्रार्थः दीयते। अग्रिमं सूत्रमपि पूर्वस्मिन् वर्गे दृष्टं, विजुपे छन्दसि उप इति तत्र उपसर्गः, अत्र धातुः न दीयते, पूर्वस्मादेव सूत्रात् यज इति धातुः अनुवर्तते। विजुपे छन्दसि, उप प्लस यज इत्यस्मात् छन्दसि, इदानीं पूर्वस्मिन् सूत्रे मन्त्रे इति आसीत्, वैदिकः कांटेक्स्ट एव, परन्तु तत्र पुनः छन्दसि इति उच्यते। किमर्थं? वेदेषु मन्त्रं विहाय अपि अन्ये सन्ति, विधि सन्ति, अर्थवादः अस्ति, निषेधः अस्ति, एतेषु अन्येषां विषये अपि अस्य सूत्रस्य प्रसक्तिः स्यात्। अतः काशिकाकारः अत्र वदति छन्दो ग्रहणं ब्राह्मणार्थं। ब्राह्मण इति वेदानां कश्चन विभागः, we know brahmanas, aranyakas and so on. So brahmana primarily consists of vidhis and arthavadas, which is not mantras, and in order to include the prayogas from those brahmanas into this particular framework, mantre iti tatra vidyamane api छन्दसि इति उच्यते। उपयज इत्यस्मात् वेदेषु विच्च इति प्रत्ययः कृतः दृश्यते, सर्वापहारी प्रत्ययः। उपयजति इति उपयज प्लस विच will not get upadhavruddhi or whatever, केवलम उपयज इति भवति। प्रथम एकवचन उपयट, जकारस्य षकारादेशः, षकारस्य डकारादेशः, डकारस्य टकारादेशः। अन्येभ्योऽपि दृश्यते इत्यनेन सिद्धे इदं सूत्रं नियमार्थं। सो दिस आस्पेक्ट वी डिड नॉट डिस्कस यस्टरडे। अत्र किं भवति, इदानीं सूत्रं पश्यामश्चेत्, now unfortunately I don't have that other window, we can actually try it out once. No, some issue with the internet. Anyway, so अत्र किमस्ति, विजुपे छन्दसि इति इदं सूत्रम् अत्र दृश्यते। तदनन्तरम् अग्रिमं सूत्रमस्ति आतो मनिन् क्वनिब् वनिपश्च। अस्मिन् आतो मनिन् क्वनिब् वनिपश्च इत्यस्मिन् सूत्रे विच् इति अपि अनुवर्तते। इदानीं पठामः विस्तारेण, परन्तु अत्र विच् इति अपि अनुवर्तते। तस्मात् अग्रे यत् सूत्रं विद्यते अन्येभ्योऽपि दृश्यते, तत्रापि विच् इति अनुवर्तते। अतः वस्तुतस्तु अन्येभ्योऽपि दृश्यते इत्यनेन सूत्रेण किमुच्यते, अन्येभ्यो इत्युक्ते भिन्नेभ्यः धातुभ्यः, वेदेषु भवेत् नो चेत् लौकिक संस्कृते भवेत्, भिन्नेभ्यः धातुभ्यः, अगेन लूप होल, अन्येभ्यो अपि दृश्यते मीन्स व्हाट, भिन्नेभ्यः धातुभ्यः मनिन् क्वनिब् वनिप् तथा विच् एते सर्वे प्रत्ययाः भवितुम् अर्हन्ति। इदानीं यदि सर्वत्र विच् प्रत्ययः यथा दृष्टः प्रयोक्तव्यः, अन्येभ्योऽपि दृश्यन्ते इत्येव उच्यते, तर्हि विजुपे छन्दसि इति भिन्नं सूत्रं किमर्थं कृतम् इति अत्र प्रश्नः आगच्छति। अन्येभ्योऽपि दृश्यते इति सूत्रेण तत्र विच् इत्यस्य अनुवृत्तिः भवति, नो चेत् इदं सूत्रं त्यक्त्वा अग्रे एव विच् इति वदामः, तर्हि सर्वेभ्यः धातुभ्यः यथा प्रयोगम् अनुसृत्य तत्र विच् इति प्रत्ययः करणीयः। अस्यां स्थितौ विजुपे छन्दसि इत्यत्र किमर्थं पुनः सूत्रनिर्माणं कृतं, तर्हि अत्र किमुच्यते, अन्येभ्योऽपि दृश्यते इत्यनेनैव सिद्धे इदं सूत्रं नियमार्थं। कीदृशः नियमः, उप प्लस यज इत्यस्मात् छन्दसि एव विच् प्रत्ययः भवति। अयं विच् प्रत्ययः, लुक एट दिस व्हाट काशिका सेज, किमर्थमिदमुच्यते, यावता अन्येभ्योऽपि दृश्यते इति यजेः अपि विच् सिद्धः एव। दिस in the on the top part of the screen, this wit is a typing mistake, it should be which over here. यजेः अपि विच् सिद्धः एव, यजेः नियमार्थम् एत, सिद्धे सति अत्र प्रारम्भः नियमार्थः, उपयजेः छन्दसि एव, नो चेत् छन्दसि एव, I don't know what sandhi is this, उपयजे छन्दसि एव न भाषायाम् इति अत्र अर्थः अस्ति। So this would be Chandasyeva. I think it got split somehow incorrectly. So Chandasi eva na bhashayam iti atra artha asti. So basically you should not use upa plus yaja plus vicha, which is basically upa yaja in the normal bhasha, and that's what is being told over here. Almost, I mean, splitting hair on one particular prayoga. That's what Vyakarana is all about.
So upe upapade yajehe छन्दसि विषये विच प्रत्ययः भवति. He gives some udaharanas. छन्दो ग्रहणं ब्राह्मणार्थं, विचः चित्करणं सामान्य ग्रहणा विघातार्थं, यस्तनवर्गे अधीतं, वेरः प्रोक्तस्य इत्यनेन इत्यत्र विद्यमानेन वि इत्यनेन सर्वेषां क्विप् क्विन् विच् इत्येतेषां सर्वेषां ग्रहणं भवेत्. अतः तत्र अधिकः अनुबन्धः स्थापितः अस्ति. किमर्थमिदमुच्यते यावता अन्येभ्योऽपि दृश्यते इति यजेरपि विच् सिद्धा एव, यजेः नियमार्थमेतत् उपयजेः छन्दसि एव न भाषायाम् इति. कौमुद्याम् उपे उपपदे यजेः विच उपयट् इति प्रयोगः वेदेषु एव दृश्यते, न हि लौकिकसंस्कृते इति अत्र आशयः. So this was what we studied yesterday. Now there are a few more sutras which I actually wanted to cover yesterday. Two of them simple actually. Ato manin kvanib vanipascha and anyebhyopi drishyante. So atra agrimam sutram asti ato manin kvanib vanipascha. Bahu saralam sutram. Sutrateva arthaha सम्यक् रूपेण ज्ञायते. आतः इत्युक्ते आकारान्तः धातुः अस्ति. आतः अस्मिन् सूत्रे त्रयः प्रत्ययाः दीयन्ते. के मनिन् क्वनिप् एंड वनिप्. तथा च चकारः अस्ति. चकारेण पूर्वस्मात् सूत्रात् विच् इत्यस्य अनुवृत्तिः भवति. अतः आकारान्त धातुभ्यः सुबन्ते उपपदे नो चेत् उपसर्गे उपपदे वेदेषु तत्रापि छन्दसि इति अनुवर्तते एव. मनिन् क्वनिप् वनिप् विच् एते सर्वे प्रत्ययाः कृताः दृश्यन्ते. एकमेकम् उदाहरणं स्वीकृत्य अग्रे गच्छामः. मनिन् इति प्रत्ययं पश्यामः. अश्व इव तिष्ठति. One who stands like a horse in a battle, for example. In a battle, the horse will usually not run away even if lots of arrows whatever are coming, people are attacking on it. So one who stands like that. One analogy, ashwa iva tishtati iti ashwathaman iti, very well known word from Mahabharata. Now you can use it in the loka. I mean, you can name your son or whosoever Ashwathaman, but in general the prayoga is reserved for loka, for the Veda. So we say Vedeshu. Otherwise you can resort to the next one, anyeshu bhyopi drishyante, and justify that prayoga. So ashwa iva tishtati iti, ashwa plus tha plus manin. See what is happening. Ashwa plus tha, that sa somehow gets converted to ta. There is no sutram for that. There is no valid sutram for that. Ataha yatha yastana varge drishtam prashodaradini yathopadishtam iti fallback asti. There are some loopholes created in Ashtadhyay. तस्य एकस्य प्रयोगं कृत्वा प्रशोदरादीनि यथोपदिष्टम् इति सकारस्य स्थाने तकारादेशं कृत्वा अश्व प्लस था प्लस मनिन् नकारस्य इत्संज्ञा इकारः उच्चारणार्थः मन इति अवशिष्यते. अश्वत्थामन् इति शब्दः सिद्ध्यति. अश्व इव तिष्ठति इति अश्वत्थामन् इति मनिन् इत्यस्य उदाहरणम्. अग्रे अस्ति क्वनिप्. शोभनं पिबति नो चेत् सुपिबति सुष्ठु पिबति. सु प्लस पा प्लस क्वनिप्. क्वनिप् इत्यत्र पकारस्य इत्संज्ञा नकारोत्तर इकारः उच्चारणार्थः ककारस्य इत्संज्ञा. इत्संज्ञक ककारः अस्ति. अतः घूमास्थागापाजहाति सां हली इति इत्वं भवति. हलादि कित् प्रत्ययः अस्ति. अतः अत्र दीर्घ ईकारादेशः भवति. सुपीवन् इति सिद्ध्यति. राजन् शब्दवदेव सुपिवा इति प्रथमैकवचनं भवति. भूरि ददाति, बहु ददाति, वैपुल्येन ददाति इति अर्थः. भूरि ददाति, भूरि प्लस दा प्लस वनिप. द थर्ड एग्जांपल वनिप. अत्र प्रत्यये ककारः नास्ति. अतः अत्र घूमास्थागा इत्यस्य प्रसक्तिः न विद्यते. दा धातुः घूसंज्ञकः अस्ति. अतः यदि अत्र अस्य प्रसक्तिः स्यात् तर्हि पुनः ईकारादेशः भवेत्, परन्तु प्रत्यये ककारः नास्ति. अतः अत्र घूमास्थागा इत्यस्य प्रसक्तिरेव नास्ति. भूरि प्लस दा प्लस वनिप. पकारस्य संज्ञा इकारः उच्चारणार्थः द्वयोः लोपः. भूरिदावन् प्रथमैकवचनं भूरिदावा. कीलालं पिबति. कीलाल इत्युक्ते रक्तं, ब्लड, रुधिरम. कीलालं पिबति is usually a name of an insect who drinks the blood, or a demon, asura. कीलालं पिबति. कीलाल plus pa plus final pratyaya over here, which entire thing goes away. Kilalapa. So which what Kilalapa is there, and there are few more, I think. Grutapa and so on. I think in Akarant Pullinga Shabdas,
those of you who have learned the Subanta Prakranam, there is a bunch of words which are Akaranta Pullinga Shabdas, which can be derived using the which pratyaya. So Akaranta Pullinga Shabdas, not very common. You don't learn them in the basic classes, but there is a separate category of words called Akaranta Pullinga Shabdas. Like Kilalapa is one of them, Vishwapa is another. All these are derived using the which pratyaya. So प्रत्येकं प्रत्ययं स्वीकृत्य एकमेकम् उदाहरणम् अत्र दत्तमस्ति. व्याख्यानेषु अन्यानि अपि उदाहरणानि लभ्यन्ते. झटिति पठित्वा अग्रे गच्छामः. छन्दसि इति वर्तते सुपि उपसर्गे इति च आकारान्तेभ्यः धातुभ्यः सुपि उपपदे छन्दसि विषये मनिन् क्वनिप् वनिप् इत्येते प्रत्ययाः भवन्ति. चकारात् विच इति भवति. सुदामा, अगेन वेरी वेल नोन वर्ड, सुदामन् इति मनिन् प्रत्ययान्त शब्दः. अश्वत्थामन्, क्वनि प्रत्ययान्त सुधीवा सुपीवा. अत्र सुधीवा इत्यत्र धा इति धातुः तत्र घु संज्ञा भवति, अतः ईकारादेशः भवति. सुधीवा सुपीवा इति अत्र निर्दिष्टमेव अस्ति. वनिप् भूरिदावा, अत्र भूरिदावन् घृतपावा इति अन्यद् उदाहरणम्. विच् खल्वपि कीलालपाः शुभं याः, शुभं याति शुभम् इति अत्र अव्ययम्. शुभं याति शुभं याः उपदाः, भिन्नानि अत्र उदाहरणानि दत्तानि सन्ति. रामस्य उपदाः इति केवलं वाक्ये प्रयोगः अत्र कृतः अस्ति. कौमुदीं पठामः. सुपि उपपदे चोपपदे आदन्तेभ्यः इत्युक्ते आकारान्त धातुभ्यः छन्दसि विषये मनिनादयः त्रयः प्रत्ययाः स्युः. सिच्चाद् विच, स्युः वेरी नाइसली राइट्स, मनिनादयः त्रयः प्रत्ययाः स्युः. So basically tells Kaumudi is not for beginners. You should read the sutram. You should be able to understand the basic meaning out of the sutram. Manin, Kwanib, Wanip, and then you look at the Sutrartha and says Maninadayaha. So which means that all the three are immediately, they should appear in your brain. So Maninadayaha Trayaha Pratyayaha Syuhu Chad which Sudama, Sudhiva, Supiva, Bhuridava, Gritapa, same examples which Kilalapaha and so on. So somebody is asking, are these words specifically applicable only in the Vedas? So the answer is yes, these words are specifically applicable only in the Vedas. The dhatus are common. I mean, pada and so on, dhatus are very common. These words are specifically applicable in the Vedas. But in the Loka, what happens is, for example, Kilalapa, in Subanta Prakranam, we derive all the forms of Vishwapa, Kilalapa and so on. So there is the next sutram. We'll actually jump to the next sutram, which is again another loophole where you can fit all these sutras. So anyebhyopi drishyante. If in the loka, yadi loke, laukika samskrute, bhashayam, yadi kutrachit shabdaha manin क्वनिब वनिब नोचेद विच प्रत्ययांताः सन्ति इति दृश्यन्ते तर्हि तेषां साधुत्वार्थम् अयं सूत्र प्रपञ्चः. भाषायां तथा च छन्दसि उभयत्र विद्यमानानां मनिन् क्वनिब वनिप विच प्रत्ययान्त शब्दानां साधुत्वार्थम् अयं सूत्र प्रपञ्चः. अश्वत्थामन् इति उदाहरणं दृष्टं, सुदामन् इति दृष्टं, कीलालपा इति दृष्टं. एते शब्दाः यदि कुत्रचित् साहित्ये प्रयुक्ताः दृश्यन्ते, अश्वत्थामन् is very common. Anybody who writes about Mahabharata will use this word and its forms. So यदि कुत्रचित् साहित्येषु प्रयुक्ताः दृश्यन्ते तर्हि एतेषां शब्दानां साधुत्वं कथं प्रतिपादनीयम् इति वदामश्चेत् तत्र अन्येभ्योऽपि दृश्यते. One of the loopholes, or not necessarily a loophole, basically a way to do the shabda sadhutva. So भाषायां छन्दसि विद्यमानानां मनिन् क्वनिब् वनिब् विच् प्रत्ययान्त शब्दानां साधुत्वार्थम् अयं सूत्र प्रपञ्चः. सुशर्मन् इति एकः प्रयोगः. सुशृणाति, सु प्लस श्रु प्लस manin. See how this is happening, because manin is a ardhadhatuka pratyay. Without that ka, nga and all that, shru becomes shara gunah bhavati. Sharman iti siddhyati. Susharman. Pratar gacchati. Pratakkaleva kutrachit gacchati. Early waker or early person, as we say. Pratar plus ina iti dhatuhu. Ina gatau iti dhatuhu plus kwanip. Prataritvan. See, very beautifully generated word. Ina iti dhatuhu. ई इति तत्र अवशिष्यते. णः ण इति संज्ञकः अस्ति. क्वनिप् प्रत्यये ककारः इति संज्ञकः, पकारः इति संज्ञकः, वन इति अवशिष्यते. प्रातरि. And then because there is a hraswa swara over here, hraswasya piti kriti tuka iti tatra tugagamah bhavati. Prataritvan. Prathama ekvachanam prataritva iti bhavati. So prataritva or even itva, for example, sounds like a twa pratyanta word, but it is not twa pratyanta word. It is
I mean, here in this context, it is vanip pratyanta word. वनिप् प्रत्यये पकारः अस्ति, अतः तत्र तुगागमः कृतः दृश्यते। विजायते इति अग्रिमम् उदाहरणं, तत्र वनि प्रत्ययस्य उदाहरणं दत्तमस्ति। विजायते इति वि प्लस जन, जन बिकम्स जा। ह्यस्तनवर्गे अस्माभिः दृष्टं विड्वनोः अनुनासिकस्य आत्, अनुनासिकः वर्णः अस्ति। तत्र अस्मिन् सूत्रे अस्माभिः किं दृष्टं, विट्ट इति प्रत्ययः, तत्र तथा च वन इति ग्रहणं कृतमस्ति। ह्यस्तनवर्गे अपि मया किञ्चित् झटिति उक्तं, वन इति ग्रहणं कस्य कस्य ज्ञापकं, कस्य कस्य निर्देशं करोति, क्वनिप् इत्यस्य निर्देशं करोति, वनिप् इत्यस्य निर्देशं करोति, अपि च ङ्वनिप् इति अग्रे अपि दृश्यते, सुयजोर् इति, तस्यापि निर्देशं करोति। So all the three pratyas, क्वनिप्, वनिप् and ङ्वनिप्, all three are captured in this विड्वनोर् अनुनासिकस्य आत्। अतः जन इत्यत्र वनिप् इत्यस्य उपस्थितौ नकारस्य आकारादेशः विजावन् इति भवति। ऋष इति धातुः ऋषगतौ इति, ऋषशब्दे और ऋषगतौ, forgot. So ऋष प्लस विच इति अत्र प्रत्ययः, विच इति तु सर्वापहारी प्रत्ययः, विच प्रत्ययस्य उपस्थितौ सम्पूर्णः प्रत्ययः गच्छति, परन्तु सार्वधातुकार्धधातुकयोः पुगन्तलघुपदस्य च इति उपधायां गुणः रेष। सो ऋष बिकम्स रेष, अव्यक्ते शब्दे इति अर्थः इदानीं स्मृतः, टू मेक सम इनडिस्टिंक्ट साउंड अव्यक्ते शब्दे। सो रेष इति सिद्ध्यति। तत्र प्रथमैकवचनं रेट, रेड इति भवति। षकारस्य जष्ट्वे डकारः, तत्र चतुर्थे टकारं कृत्वा रेट इति सिद्ध्यति। So छन्दसि इति निवृत्तं, the context of छन्दसि is now kept aside. अन्येभ्योऽपि धातुभ्यः अनाकारान्तेभ्यः इत्युक्ते किम्, आकारान्तेभ्यः अपि न आकारान्तेभ्यः अपि। So this sutra is not only for anakarantebhya, अन्येभ्योऽपि धातुभ्यः, all possible ways, basically a sutra to justify whatever we have in the language. So अन्येभ्योऽपि धातुभ्यः अनाकारान्तेभ्यः मनिन् क्वनिब् वनिप् इत्येते प्रत्ययाः दृश्यन्ते। Look at the usage of the word दृश्यन्ते, भवन्ति इति न, दृश्यन्ते। विच्च, सुशर्मा, प्रातरित्वा नौ, and so on. Vijavagre, so Vijava is the word he uses over here. Vijavan, prathama ekvachanam Vijava. Agre gava, gama ityasya punah ga iti bhavati, agre gava. Just like jana becomes ja, gama will become ga. Same, vidvanor anunasikasya at. Which khalu api rate asi, rate iti resh ityasya prathama ekvachanam, rate asi or raid asi, raid asi. अपि शब्दः अन्येभ्यः अपि दृश्यन्ते। अपि शब्दः सर्व उपाधि व्यभिचारार्थः। What is उपाधि? Some restrictions that have been added. सुबन्तम् उपपदम् एव स्यात्, उपसर्गः एव स्यात्, कर्मणि एव स्यात्, सुबन्ते एव स्यात्, नो चेत् सप्तम्याम् एव स्यात्. Whatever restrictions were imposed so far, all being removed. व्यभिचार, you can run away from this or you can deviate from this. Sarva upadhi vyabhichararthah निरुपपदादपि भवति, उपपदं नास्ति चेदपि भवति। अतः अत्र तृतीयं करपत्रं विद्यमानमस्ति, तत्र कर्मण्यन इत्यनेन सर्वत्र प्रामुख्येन उपपदस्य उपस्थितौ एव प्रत्ययविधानं, परन्तु अत्र अपि इत्यनेन टेम्पररिली किञ्चित् अस्य सूत्रस्य प्रयोगार्थं उपपदं स्यात्, उपपदं न स्यात्, उपसर्गः स्यात्, उपसर्गः न स्यात्. Essentially you have to justify what is there in the language, so all this effort has been made. So nirupapadat abhi bhavati, dhi va, pi va, and so on. Drishigrahanam prayoganusaranartham, $1,000,000 sentence. You cannot use this particular sutram to randomly create prayogas on your own. Drishigrahanam prayoga anusaranartham, yatra भाषायां मनिन् क्वनिब् वनिब् विच् इत्येतेषां प्रयोगाः दृश्यन्ते, तादृशाः प्रयोगाः इदानीम् अन्येभ्योऽपि दृश्यन्ते इत्यनेन साधुत्वं प्राप्नुवन्ति इति अत्र अर्थः। दृशिग्रहणं प्रयोगानुसरणार्थम्। छन्दसि इति निवृत्तं, कौमुदीं पश्यामः, छन्दसि इति निवृत्तं मनिन् क्वनिब् वनिब् विच् इत्येते प्रत्ययाः धातोः स्युः। One line statement. And then at this particular point in time he teaches two sutras which we have already studied, Ned Vashikruti and Vidvanoho Anunasikasya At. So randomly, I mean, this is not a real time to teach Ned Vashikruti. You should have probably taught it quite earlier. But Ned Vashikruti ityukte vashade kruta id na syat,
मनिन् इति प्रत्ययः अस्ति तस्य स्थाने तत्र इडागमः आर्धधातुकस्य इड् बलादेः इति इडागमे प्राप्ते सः कथं निषिध्यते तर्हि नेड् वशिक् कृति इति निषिध्यते अतः वृषादे कृतः इण् न स्यात् इति अत्र सूत्रं पाठित्वा सुशर्मा प्रातरित्वा इति अत्र उदाहरणानि सः वदति। तदनन्तरम् अग्रे विड्वनोः अनुनासिकः स्यात् इति सूत्रं कौमुद्यां पाठ्यते तदपि ह्यस्तनवर्गे अस्माभिः अधीतम् अनुनासिकस्य आत् स्यात् विजायते इति विजावा ओण्ड्रु इत्यस्य अवावा विच् प्रत्ययस्य उदाहरणं रोट रेट सुगण इति सर्वम् उदाहरणानि सन्ति सो रेट सुगण फॉर एग्जांपल आई एम श्योर यू मस्ट हैव स्टडीड दीस इन द सुबंत प्रकरणम. So that completes the discussion of the Vedic context or things that I wanted to discuss yesterday. Mantre Shvetavahokthashaspurodashonmin Aveyajaha Vijupe Chandasi Atomanin Kvanivvaripasha Anyebhyo Vidrishyante. Let me take a quick look at the question. So somebody is asking what is Vijavagre over here. It is basically a Savarna Dirgha, Vijava plus Agre. What he is doing in Kashika is he is showing the existing prayogas because he wants to say Drishyante. Therefore, he does not say show random words, परंतु तत्र विजावा इति शब्दः कुत्र दृश्यते तर्हि विजावाग्रे इति तत्र दृश्यते अग्रे विजायते अग्रे गच्छति इति अग्रे गावा इति अत्र उदाहरणानि अन्यैः शब्दैः सह दर्शितानि सन्ति रेट् असि इति अत्र उदाहरणानि सन्ति. So any Sharma names come from the Manin Pratyaya. Yes, so Sharman is the Sharman Pratipadika that we usually word is the Manin Pratyanta word. So Shru plus Manin gives you Sharmana. Is the word Atman derived using Manin? I don't know or I don't recollect offhand. I have not seen this in the commentaries, and it's like very hard to recollect the derivation of a word. If one of you, like for example, looks into Vachaspatyam, you can only tell me whether what is the Pratyay Prakriti Vibhag of Atman. I can't recollect it at this stage. प्रातरित्वा शब्दः राजन् शब्दवत् भवति वा आम् प्रातरित्वन् यथा राजन् इत्यस्य राजा इति भवति तत्व प्रातरित्वा इत्यस्य राजा राजानौ राजानः प्रातरित्वा प्रातरित्वानौ तत्रापि दर्शितमस्ति क्वनि प्रातरित्वा प्रातरित्वानौ प्रातरित्वानः एतादृशं भवन्ति. सुशर्मन् अत्र नकारान्त शब्दः सर्वे शब्दाः प्रायेण राजन् शब्दवदेव अत्र भवन्ति. Similarly क्वनिप् शब्दान् क्वनिप् प्रत्ययान्त शब्दाः वनिप् प्रत्ययान्त शब्दाः and so on. सर्वेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि इदानीं दत्तानि अग्रे सरामः. So this actually is what I wanted to discuss today. Okay, so some people are confirming that it actually says manin. So atta plus manina. Ata satatya gamane is the dhatu, I think. Let's check this. I don't have this system working, unfortunately, but this अत सातत्य गमने इति धातुः अस्ति तस्मात् मनिन् प्रत्यये कृते आत्मन्. Thank you very much. So that's now a very nice example. It's so common that we can justify it using nebhyopi drishyate. So अत सातत्य गमने इत्यनेन मनिप् प्रत्यये कृते आत्मन् इति शब्दः सिद्ध्यति. And then another question that I get is, how does a become a then? Is it a upasarga purvakaha atta probably? So a plus atta plus manin probably give you atman. Otherwise there is no sutra to give the upadha dirgha or whatever upadha vruddhi of a to a. So either you have to resort to some nipatana or you say a upasarga purvakaha atta dhatuhu plus manin pratyay. Otherwise a will not become a for atman. Okay, agre gacchamaha. Okay, now there's some people who are saying manin iti kashchana pratyah asti. Manin with an at the end. Okay, that
Okay, so they are saying there could be a manina pratyaya with a na at the end, and na can cause an upadavruddhi. So manin is definitely not a pratyaya in the krudanta prakaranam. It is possibly a pratyaya in the unadi patha. Again, this thing is not working, but if somebody of you can go, I mean the so it is unadi patha. Somebody actually told me. So you can go to the website to the unadi patha. There is unadi 4.152. So there is a sutram in the unadi patha. It is unadi pratyanta. So it is not the manin pratyanta, that manin which we saw over here anyebhyopi drishyate. Why? Because then upadha vruddhi will not be done. So then see how beautifully this unadi sutra now gets created. Instead of na, he adds a na, so that the upadha vruddhi happens and he creates a pratyaya over there. Somebody can type the unadi sutra itself over here for me to read out for everybody. This not having internet over here is being handicapped, to be honest. Let's try once again. Let me try here. Oh, wow, it started working. 4.152. Atman. Look at this particular. It's now showing on the screen. Satebhyan manin maninau. So there is a so and ati. So iti dhatu anta karmani, and at satatya gamane ityetabhyam kramena manin tatha manin iti pratyayaha bhavanti. So manin pratyanta word sam and manin pratyanta word atma. So Atman is Manina Pratyanta word. There is no Manina Pratyaya in the Krudanta Prakaranam. There is a Manina Pratyaya in the Unadi Patha. Actually, Unadi Patha has any random thing, they add it as a Pratyaya just to do the Sadhutva Jnapana. So, for example, go word cow is derived from Gama. So, Gama plus what pratyaya should I add to make a go? Then he thinks that to convert gama to go, that ama should be removed and an o should be added. So ama is a t samyaka. So in order to remove that t samyaka, let's add a d it samyaka, and I want to add an o, so then make it do. So then he adds a pratyaya called do and say gama plus do becomes go, and that's how a new pratyaya is generated. So like how we do mathematical sums and to fill in the blanks, like 5 plus what is equal to 9, and we get an answer. In the same way, these pratyas, I mean, many of these pratyas are actually created like this. Look at this, gira udacha, just to create the word called garuda from the gru dhatu nigarane. He creates a pratyay called udacha and creates a word garuda. So येन केन प्रकारेण कथंचित शब्द साधुत्वं भवेत् इति मनसि निधाय अत्र उणादि पाठस्य निर्माणं कृतमस्ति. That's how this small difference manina and manina, the minor difference of no versus no, is purely to enable you the upadha vruddhi over there. Anyway, this single atma discussion took us quite some time, but thankfully the internet started working. Okay, agre gachamah. Agrimam sutramasti. Now that it started working, let me actually see if krudanta prakaranam loads over here. Right. Okay, so agrimam sutramasti atra सुप्यजातौ निनिस्ताच्छील्ये इत्यस्मात् सूत्रात् इदानीं प्रारम्भं कुर्मः. So this is what I actually wanted to start yesterday. Start today. Till now it was all yesterday's discussion. But these next sutras are very simple. We should be able to cover in next half an hour. So सुप्यजातौ निनिस्ताच्छील्ये कर्तर्युपमाने व्रते बहुलमाभीक्ष्ण्ये मनः आत्ममाने खश्च, and the next one is bhute, which we will discuss after 2 months. सो आत्ममाने खष्ट इति यावत् सर्वत्र णिनि इति प्रत्ययः अस्ति. णिनि प्रत्ययः अस्माकं कृते नूतनः प्रत्ययः न. नन्दिग्रहि पचादिभ्यो ल्यूणिनि अच्छः, तत्र णिनि इति प्रत्ययः अधीतः. अतः तत्र एतानि सर्वाणि सूत्राणि तत्र णिनि इति प्रत्ययविशिष्टं कार्यं यत्किमपि तस्मिन् समये अस्माभिः दृष्टं. सेम स्लाइड हैज बीन रिपीटेड ओवर हियर. णिनि प्रत्यय नकारः इत्सम्यकः, नकारोत्तरः इकारः उच्चारणार्थः इन इति भवति, Ushna Bhojan, and so on. So you can take a look at this slide later on. It's the same slide with slightly some different examples added over here. तत्र प्रथमं सूत्रमस्ति सुप्यजातौ निनिस्ताच्छील्ये
सरलं सूत्रं ताच्छील्य इत्युक्ते तत्शीलमस्य तत्स्वभावः सः स्वभावः an attitude or a habit तस्मिन् विषये सुबन्ते उपपदे णिनि इति प्रत्ययः भवति सो सुप्यजातौ अजातौ इति किमस्ति अग्रे पश्यामः परन्तु सुबन्ते उपपदे णिनि इति प्रत्ययः भवति किमर्थं तत् शीलम् अस्य तत् स्वभावः सः स्वभावः अस्य इति दर्शयितुं णिनि इति प्रत्ययः भवति सो उष्णं भुङ्क्ते इति शीलमस्य likes to eat hot stuff not the cold one but likes to eat the hot stuff character somebody is using a word characteristic that's also acceptable so habit sheila characteristic is all in one and the same way in the sense you can say it's an attribute of that particular person or he likes to do that or that is his natural tendency iti vadamaha so ushnam bhunkte iti shilamasya the one who usually prefers or who has a tendency of eating the tea for example eating the hot drink or hot food so for example there are many people who can only drink a very hot coffee or tea they don't like it when it becomes cold so ushnam bhunkte iti shilamasya ushna iti upapadam bhuj iti dhatuh णिनि इति प्रत्ययः णिनिस्ताच्छील्य णिनि इति प्रत्ययः उष्ण भोजिन भू becomes भो पुगन्धल भूपदस्य चित् उपधः गुणः उष्ण भोजिन इति अत्र रूपं सिद्ध्यति that's all there's nothing specific to this the only clause is jati bhinne the upapadam should not represent a jati like a brahmin now how will an upapada represent a jati agre pashyamah prathamam kashikam pathamah अजातिवाचिनी सुबन्ते उपपदे ताच्छील्ये गम्यमाने धातोः णिनि इति प्रत्ययः भवति उष्णभोजिन् शीतभोजिन् and so on अजातौ इति किं ब्राह्मणानाम् आमन्त्रयिता कश्चन यजमानः अस्ति पूजां करणीया पूजा करणीया चेत् तत्र केवलं ब्राह्मणानाम् एव आमन्त्रणं करणीयम् इति तस्य शीलम् so his characteristics his habit is that he will only invite brahmanas for that particular puja and not others तस्यां स्थितौ ब्राह्मणान् आमन्त्रयति इति शीलम् अस्य अस्यां स्थितौ अस्य सूत्रस्य प्रयोगः न भवति किमर्थं न भवति तत्र ब्राह्मण इति जातित्वेन उच्यते तत्र जातिः अस्ति अतः ब्राह्मणानाम् आमन्त्रयिता अत्र प्रत्ययान्त उदाहरणं दत्तमस्ति अत्र ब्राह्मणानाम् आमन्त्रयिता अत्र णिनि इति प्रत्ययः न भवति ताच्छील्य इति किं तत् स्वभावता इति आवश्यकं द कैरेक्टरिस्टिक्स द हैबिट द नेचर इति अत्र महत्वपूर्णं कदाचित् उष्णं भुङ्क्ते समटाइम्स he'll possibly eat hot things so तत्र न भवति उष्णं भुङ्क्ते अत्र न भवति सुपि इति वर्तमाने पुनः सुग्रहणम् उपसर्ग निवृत्त्यर्थं लेट्स कीप these two statements aside for a minute let's go to this वार्तिक साधुकारिणी च इत्यनेन वार्तिकेन किमुच्यते अस्य सूत्रस्य प्रयोगः केवलं ताच्छील्यम् इत्यस्यैव सन्दर्भे भवति इति न अपितु साधुकारी does something appropriately ityasmin api vishaye bhavati so not just has a habit of some doing something but for some cases for some examples tat samyak rupena karoti sadhukari ityasmin arthe api asya pratyasya prayogah bhavati actually this aspect is more common if you go to this sheet if you go to this sheet number 5 hopefully it will load there is akves tachila tadharmas tat sadhukarishu where is it 6 number here akves tachila tadharma tat sadhukarishu there is a bunch of pratyas you can see this sheet number 6 we will see this eventually trun ishnu snu ghinun and all these pratyas they are grouped under something called as tachiladhikarah अस्मिन् तच्छिलाधिकारे किम् उक्तमस्ति अस्य अधिकारस्य हेडिंग किमस्ति आक्वेः इत्युक्ते till the end he's specifying the boundary line तच्छील तद्धर्म and tatsadhukari so three aspects it is his swabhava or it is his duty or it is what he is skilled at तच्छील तद्धर्म tatsadhukari in these three situations all these bunch of pratyayas are being told
The reason I discuss this over here is that Tat Shila is usually accompanied with Tat Dharma and Tat Sadhukari. And that's what this Vartika is telling us over here. Sadhukarini cha. Not just Tat Shila, parantu kutrache Sadhukarini ityukte samyak rupena karoti iti asti chedapi tatra ayam pratyay vidhanam bhavitum arhati. Tatra shishta prayogaha anusartavyaha kimartham Vartikena uktamasti. Sadhukari, sadhudai. So sadhu karoti iti sadhukarin प्रथम एकवचनं साधुकारी साधु ददाति इति साधुदायिन् आतो युक्चिन् कृतोः इति युगागमः भवति साधुदायिन् और साधुदायी इति अत्र अनेन वार्तिकेन उच्यते कौमुद्यामपि उच्यते साधुकारिणी उपसंख्यानं ब्रह्मणि वदः अग्रिमं वार्तिकं ब्रह्मणि वदः ब्रह्म इत्युक्ते वेद इत्यत्र ब्रह्म वदति in this particular construct even if it is not sadhukari or even if it is not tatshila, still you get the nini pratyaya and the word brahmavadin is created. So specific example brahma vadati ityatra brahmavadin iti atra rupam siddhyati. So brahmani vadaha and sadhukarani upasankhyanam, these two artikas अताच्छिल्यार्थम वार्तिकद्वयम् ताच्छिल्यस्य विषये तु सूत्रे एव उक्तमस्ति अताच्छिल्यार्थम वार्तिकद्वयम् कौमुदीं पश्यामः अजात्यर्थे सुपि धातोः णिनि स्यात् ताच्छिल्ये द्योते उष्णभोजी शीतभोजी अजातौ इति किं ब्राह्मणानाम् आमन्त्रयिता sometimes it's copy paste ताच्छिल्ये किम् उष्णं भुङ्क्ते कदाचित् कदाचित् अस्ति तत्र शीलं नास्ति हैबिट नास्ति तर्हि अत्र प्रत्ययविधानं न भवति. Now let's go back to this one line which I missed out, I specifically omitted. There is a difference of opinion between Kaumudi and Kashika. That's why I kept that to the end. So atra Kaumudi Kashikayam kimuchyate supi iti vartamane punaha subgrahanam. Atra supya jatau iti supi iti asmin sutre grahanam krutamasti. If you look at the set of sutras, here supi is being reused over here, but supi is actually coming all the way from supisthaha on the top. Supisthaha iti sutram yada asmabhi adhitam tada kimuktam supi tatha karmani iti उभयं सर्वत्र अनुवर्तते यत्र सकर्मकः धातुः अस्ति तत्र कर्मणि प्रत्ययः भवति यत्र अकर्मकः अस्ति तत्र सुबन्ते उपपदे प्रत्ययः भवति अतः सुपि तथा कर्मणि all the way it is coming till the end अस्यां स्थितो अपि पुनः सुपि इति किमर्थम् उक्तम् इति प्रश्ने कृते काशिकाकारः किं वदति सुपि इति वर्तमाने पुनः सुब्ग्रहणम् उपसर्ग निवृत्त्यर्थम्. You should not be using उपसर्ग, you can only use a सुबन्त उपपद. उपसर्गस्य तत्र अनुमतिः नास्ति इति उक्त्वा तदनन्तरम् अग्रे सः वदति परन्तु केचन प्रयोगाः सोपसर्गाः अपि णिनि प्रत्ययान्ताः कृताः दृश्यन्ते तेषां विषये इदम् अग्रिमं वार्तिकं मया दीयते. उत् प्रतिभ्याम् आङ्गिसर्तेः उपसंख्यानम्. So he says the fact that supi has been copied again or mentioned again is an indicator that this sutra is only applicable for subanta upapada and not for the upasarga. He says this in previous class also vada supikyapcha ityasya udaharanam datva maya etadeva uktamasit. In one of the previous sutras also he talks exactly the same thing, that when supi is explicitly mentioned you cannot use the upasarga as a substitute for subanta upapada. अतः अत्र वदति सुपिति वर्तमाने पुनः सुब्ग्रहणम् उपसर्गनिवृत्त्यर्थं परन्तु कुत्रचित् उपसर्गस्य उपस्थितौ अयं प्रत्ययः इष्यते उदाहरणद्वयं त्रयमेव तत्र वार्तिकरूपेण तेषां साधुत्वं प्रतिपाद्यते. Ut pratibhyam. Utta and prati are the two upasargas. Ang is another upasarga after that, and sru is dhatu. So basically, ud plus a plus sru and prati plus a plus sru इत्येतयोः विषये धात्वोः विषये अत्र णिनि प्रत्ययः कृतः दृश्यते तत्तु सुप्यजातौ णिनिस्थाच्छील्य इत्यनेन सूत्रेण साधुत्वं नैव प्राप्नोति. अतः अत्र वार्तिकं विशेषरूपेण उत्प्रतिभ्याम् आङ्गिसर्तेः उपसंख्यानम् इति दत्तमस्ति इति अत्र काशिकाकारस्य चिन्तनं, परन्तु एतत् चिन्तनं कौमुदिकारेण न स्वीक्रियते.
अत्र दृश्यतां किं वदति कौमुदीकारः इह in this सूत्रम वृत्तिकारेण उपसर्ग भिन्न एव सुपिणिनिः इति व्याख्याय उत् प्रतिभ्याम आंगिसर्तेः उपसंख्यानम इति पठितम्. This particular vartikam given in Kashika is also justified somewhere else. Haradatta Madhavidibhishcha tadeva anusrutam taccha bhashya virodhadupeksham. This is not in accordance with the bhashyam. Prasiddhascha upasarge api णिनिः. णिनि pratyaya can also be used with the upasarga. So supyajata णिनिस्तachilya does not necessarily mean that upasarga has been prohibited. It is probably for spashtata, or it is probably because the anuvritti becomes khandita somewhere and he wants to bring it ahead. That's a different discussion. But he says, Taccha bhashya virodhadupeksham atra upasarga su upasthito bhavati prasiddhaha cha upasarge apinimihi. इदानीम् अग्रे उदाहरणानि दीयन्ते. स बभूव उपजीविनाम् उपजीविन् इति अत्र उप प्लस जीव प्लस णिनि. अनुयायी वर्गः अनुयायिन् अनु प्लस या प्लस णिनि आतो युक्चिन् कृतोः इति युगागमः. पतत्यधो धाम विसारी वी प्लस रू प्लस णिनि. न वञ्चनीयाः प्रभवः अनुजीविभिः अनु प्लस जीव प्लस णिनि इति सर्वाणि उदाहरणानि अत्र तत्र दत्तानि सन्ति. So essentially, whether upasarga comes or not, there is a difference of opinions. Otherwise, the sutra is straightforward. Tachilye gamyamaneni iti pratyaya bhavati ushnam bhungte iti शीलमस्य उष्णभोजन. अत्र प्रश्नः अस्ति एकः. उष्णभोजिन् इत्यस्य स्त्रीलिङ्गे किं भवति? ऋन्नेभ्यो ङीप् इति ङीप् प्रत्यये कृते उष्णभोजिनी इति अत्र सिद्ध्यति. ऋकारान्त words and nakaranta words, they get a ङीप प्रत्यय at the end for feminine forms. ऋन्नेभ्यो ङीप् इति सूत्रम् उष्णभोजिनी इति अत्र रूपं सिद्ध्यति. अग्रिमं सूत्रं look at this. Supyajatau णिनिस्ताच्छील्ये अग्रे अस्ति कर्तर्युपमाने. Just give me 1 minute. अग्रिमं सूत्रमस्ति अत्र कर्तर्युपमाने. सरलं सूत्रं. कर्तुः उपमानं यत्र उपपदेन निर्दिश्यते तत्र णिनि इति प्रत्ययः भवति. कर्तरि उपमाने. उपमान is similarity. We know that there are 4 different pramanas. Almost all of you will know it. We have pratyaksha, anumana, upamana, shabda. So upamana is similarity. Something like something else. So krusha iti dhatuः स्वीकुर्मः. क्रोशति to make sound. कीदृशं क्रोशति, like whom? Ushtraha iva koshati. This some other animal or a human being, he shouts like a camel. So ushtraha iva kroshati ityatra upamanam darshitamasti. A similarity has been indicated. Asyam sthitau atra tat sadrishamasti. Tat sadrisham atra इयं क्रिया भवति इति उच्यते. अतः अत्र उष्ट्र इति उपपदस्य उपस्थितौ कृशधातोः णिनि इति प्रत्ययः भवति. अत्र शीलं नास्ति, ताच्छीलम् इति नास्ति. तस्य स्वभावः उष्ट्र इव क्रोशनम् इति नोच्यते. केवलम् उष्ट्र इव क्रोशति इति उच्यते. उष्ट्र प्लस कृश प्लस णिनि उष्ट्र क्रोशिन् इति अत्र रूपं सिद्ध्यति. सो कर्तृवाचिनि उपपदे उपमाने उपपदे धातोः णिनि प्रत्ययः भवति. उपपदकर्ता प्रत्ययार्थस्य कर्तुः उपमानम्. So उपपदकर्ता, the upapada itself is a karta. उष्ट्रः कर्तृवाचिनी उपपदमस्ति. Contrast it with कुम्भं करोति, तत्र कर्मवाचिनी उपपदम्. अत्र तत्र कर्मवाची उपपदम्, अत्र कर्तृवाची उपपदम्. उष्ट्रः, so उपपदकर्ता प्रत्ययस्य कर्तुः उपमानम्. So there are 2 kartas over here. There is one karta which is upapada uष्ट्रः. There is a second karta who is actually shouting kroshati. They are not the same. They are different, but similarity has been indicated. Kartuhu upamanam. The ushtra is an upamana on the actual person who is shouting. Ushtra iva kroshati, ushtra kroshi.
ध्वांश इत्युक्ते क्रो काकः ध्वांशः इव रौति shouts makes noise ध्वांशरावी ध्वांशराविन् इति अत्र प्रातिपदिकम् अताच्छिल्यार्थः अजात्यर्थः आरम्भः so basically the previous context is not coming up कर्तरी इति किम् अपूपान् इव माशान् भक्षति अत्र न भवति अत्रापि उपमानम् अस्ति सः कर्ता माषाणां भक्षणं करोति परन्तु तादृशं माषाणां भक्षणं कथं कीदृशं करोति अपूपान् यथा सः भक्षयति तथैव माषान् अपि भक्षयति so again here there is an upamana there is a comparison between the process of eating the apupas versus the process of eating the mashas but it is not the upamana on the karta it is the upamana on the karma the masha has been compared with apupas and not the person who is eating so we are not saying eats like a cow or eats like a dog. We are saying mashas are being eaten like apupas. So here kartari iti nasti. Kartari iti shabdaha atra sutre uchyate. Kartari nasti chet atra ayam prayogaha anini pratyasya prayogaha na bhavati. Similarly, upamane iti kim? It has to be like I mean, similarity has to be indicated. If you just say Ushtraha himself kroshati, like Eva is not used or a similarity on the karta is not used, then again upamana condition is not satisfied. Ataha atra pratyay vidhanam na bhavati. कौमुदीं पश्यामः अणिनि स्यात् उपपदार्थः कर्ता प्रत्ययार्थस्य कर्तुः उपमानम् see the same thing gets copied over here उष्ट्र इव कोशति उष्टक्रोशी ध्वांशरावी अताच्छिल्यार्थं जात्यर्थं च सूत्रम same अताच्छिल्यार्थ आरंभ so I mean we should learn these commentaries hand in hand and always remember going ahead when you read commentaries on your own always make sure to read them in hand and you will get a full picture or the proper understanding of the sutram कर्तरी किम अपूपान इव भक्ष्यति माशान उपमाने किम उष्ट्रहा क्रोशति same thing has been copied अग्रे गच्छामः कर्तर्युपमाने व्रते अग्रिमं सूत्रम व्रते so we had supyajatau निस्ताच्चील्ये कर्तर्युपमाने and we have this व्रते सरलं सूत्रम व्रते इति पूर्वस्मिन् एकस्मिन् वर्गे अपि अस्माभिः दृष्टं वाचियमो व्रते इत्यत्र व्रत इति शब्दः अस्माभिः अधीतः तत्र व्रत इति शास्त्रितः नियमः a religious rule or some niyamana some restrictions that we have imposed on ourselves because of some religious reasons because of some spiritual reasons so व्रत इति शास्त्रित नियमः उच्यते व्रतस्य निर्देशार्थं व्रते गम्यमाने धातोः णिनि प्रत्ययः भवति अत्र किं ज्ञातव्यं व्रत इति वर्बाटिम उपपदं नास्ति व्रत इति आनुपूर्वी उपपदं नास्ति व्रते गम्यमाने इत्युक्ते व्रतस्य निर्देशः यत्र क्रियते तत्र धातोः णिनि प्रत्ययः भवति स्थण्डिले शेते स्थण्डिल is a open space स्थण्डिले शेते the person because of some rules or rituals he will not sleep in a room in a confined place but he will sleep on an open open ground open space so sthandile shete iti vratamasya because of some vrata saha sthandila shayin sthandila plus she plus shnini sthandila shayin she becomes shay because of the nakara shay will become shaya plus in sthandila shayin so vrata iti shastritah niyamah uchate vrate gamyamane subante upapade dhatoh णिनि प्रत्ययः भवति समुदायोप धिश्च ayam samudayasya upadhihi so this entire vrata thing is being indicated by the whole thing sthandila is not the vrata shayin is not the vrata the sthandila shayin as a whole thing indicates a vrata of sleeping in an open area धातु उपपद प्रत्यय समुदायेन व्रतं गम्यते इत्यस्य अयमेव अर्थः स्थण्डिलशायी ashraddha bhoji the one who has a vrata that he will not eat the food of the shraddha shraddhasya annam na swikaromi na khadami iti atra अर्थः किमर्थम् एतादृशं व्रतं तत्र कश्चन विचिन्तनम् अस्ति विचारः अस्ति श्राद्धस्य भोजनं यदि स्वीक्रियते तर्हि गृहं गत्वा तत्र कथञ्चित् प्रायश्चित्तं स्वीकरणीयं शतवारं सहस्रवारं वा गायत्री जपः करणीयः इति धर्मग्रन्थेषु लिखितमस्ति so then people prefer I will not eat the shraddha and I will not
have that additional responsibility of doing the corresponding number of japa or whatever. So shraddham na bhungte, shraddhasya bhojanam eva na svikaroti, ashraddha bhoji. Kamachara prapto niyamah. This is important. This vrata or this particular restriction of sleeping in an open area or something like that is being imposed or is being followed because of your own desire. Kamachara prapto niyamah ityukte, purely for uh, getting something or purely for fulfilling your desires, getting to some goal, that particular niyama is being followed. If there is just a homeless person who does not have a house and therefore he sleeps outside, then that's not a vrata, then that's not a religious thing, and therefore you do not use this particular word to describe that. So he explains further, sati shayane sthandile eva shete. If he has to sleep because of that particular vrata, he will only sleep in an open area. That's not the case with the homeless or whatever people who are forced to sleep outside. If they're given proper shelter, they will go and sleep in that shelter. So then this particular sutram is not applicable for that. Sati shayane sthandile eva shete nanyatra sati bhojane ashraddham eva bhunkte na shraddham iti sarvam atra udaharanani. Vrate iti kim? Thandile shete Devadatta, once in a while, because there is a nice weather, so let's sleep outside. That Devadatta will not be called Thandila Shayin. It has to be a vrata, it has to be a religious determination. Vrate itikim Thandile shete Devadatta, Atachilyartha Jat Arambha, same continued from the previous one. Jatyartha va. Kamudirini syat Thandila Shayi. So, vrate. Agrimam bahulam abhikshniye. Three more sutras. Bahulam abhikshniye. We had supyajata udinistachilye kartaryupamane vrate bahulam abhikshniye. Abhikshnya ityukte paun of punyam, repetition, doing the same thing again and again. आभीक्षणे गम्यमाने पौनः पौन पुण्ये गम्यमाने बहुलं कुत्रचित्. बहुलम इत्युक्ते कृतः दृश्यते. In some cases धातोः णिनि प्रत्ययः कृतः दृश्यते. So understand this before even we go in the details of this particular sutram. Understand that we had tachilya over here. So tachilya is a tat swabhavata, habit, and abhikshnya is repetition. There can be a slight difference between the two. So one does not have a habit of doing this, but somehow one ends up in doing that repeatedly. So many times doing things repeatedly and having a habit or having addicted to it or having that particular nature, they are very similar and there is a lot of overlap in those areas, but commentaries make it clear that there are distinct spaces. Tachilyam iti bhinnam, taswabhavata iti arthaha. That is habit. Even if he somehow gets a chance to do it only once every month or once every year, that's his habit, that is his natural tendency. That's where the tachilya will come, and paun of punyam abhikshniya will come, where he repeatedly does it, whether or not it is of his interest, whether or it is not his tendency, and so on. So abhikshnyam paun of punyam. So he says tatparyam asevaiva tachilyat anyat. Tachilya is different, and this particular paun of punyam is different. Aseva eva tatparyam aseva eva tachilyat anyat. Kutrachit kanichan udaharanani dattani santi. Kashaya painah gandharaha. So this kashaya, this savira, this kshira, these are different names of liquids. Some kashaya probably, for example, is some brownish liquid, barley or something. Savira, yet another liquid. Kshira is milk. So kashaya painaha gandharaha, maybe alcohol or something. Kshira painaha ushinaraha, savira painaha balikaha. सर्वत्र पा इति धातुः अस्ति, आतो युक्चिन् कृतोः इति युगागमे कृते अत्र रूपं सिद्ध्यति. कषायपायिन्, क्षीरपायिन्, सव्विरपायिन्, and so on. बहुलग्रहणात्, बहुलम् अस्ति अतः कुत्रचित् भवति कुत्रचित् न भवति, शिष्टप्रयोगः अत्र एव प्रमाणम्. सो बहुलग्रहणात् कुल्माष खादः इत्यत्र न भवति. कुल्माषं खादति, पुनः पुनः खादति. Kulmasha is again some half soaked grains or something. Kulmasham punah punah khadati.
इति अत्रापि आभिक्ष्ण्यम् अस्ति, परन्तु अत्र णिनि प्रत्ययः न कृतः दृश्यते। बहुलम् इत्येव तत्र उत्तरम्, इत्येव तत्र समाधानम्। बहुलम् इत्युक्ते कुत्रचित् प्रवृत्तिः कुत्रचित् अप्रवृत्तिः इति एव अर्थः। Some places basically again another small loophole where just existing prayogas have been justified. कुल्माश खादः इत्यत्र न भवति। पौनः पुन्ये द्योते सुपि उपपदेणिनि प्रत्ययः क्षीरपायिणः उशिनरः इति एकमेव उदाहरणं कौमुद्यां दत्तम्। So that completes Bahulamabhikshniye, the last two sutras, Manaha and Atmamane Khascha. Iti sutra dvayam kevalam vishishtam dhatum svikritya mana iti dhatum svikritya, to believe, mana manyate divadiganasya dhatuh asti. एतस्य धातोः विषये एव इति सूत्रद्वयम् अस्ति. So these previous sutras are generic, whatever dhatus are you see the prayogas. The last two are only for mana. So सुप्त्यजातौ निस्तात् शील्य कर्तरित्माने व्रते बहुलमाभीक्ष्ण्ये इति भिन्नेभ्यः धातुभ्यः एतेषां प्रयोगाः दृश्यन्ते। मनः तथा आत्ममाने खश्च इति केवलं मन धातोः विषये एव प्रयोगः भवति. Somebody is asking what is Ushinara, what is Gandhara, what is Balika. All these are names of Janapada. So this is discussed in details in the Tadhita Prakaranam of Ashtadhis 4th and 5th. These are different names of small countries, small kingdoms and so on. So Gandhara is very well known from Mahabharata, Ushinaras, Balikas and so on. It may be a good exercise to map these in the modern map or modern world today. Gandhara is probably Afghanistan, and I don't know where Ushinar or Balika. I must have taught this in the Tadhita. I forgot now these particular geographical aspects. Okay, agrimam manaha मन ज्ञाने दिवादिगणस्य धातुः इत्यस्मात् सुबन्ते उपपदेर्णिनि प्रत्ययः भवति. Simple. Let's see the example and it will be clear. Darshaniyam manyate. Darshaniya is worth seeing. It's spectacular, beautiful. Anyam darshaniyam manyate. I saw a statue and I think this particular statue is very spectacular, is worth seeing. So then me who sees that statue will be called Darshaniya Manin. It's not the statue which is Darshaniya Manin. The statue is Darshaniya. That's it. The person who believes that the statue is Darshaniya will be called Darshaniya Manin. So Anyam ityukte, that particular person or that particular statue, Darshaniyam manyate iti. Darshaniya iti upapadam, mana iti dhatuhu, णिनि इति प्रत्ययः, प्रत्ययस्य नकारत्वात् उपधा वृद्धि, मान प्लस इन, दर्शनीय मानिन्. कथं वाक्ये प्रयोगः भवति? यज्ञदत्तः देवदत्तस्य दर्शनीयमानी. लुक एट दिस. कश्चन यज्ञदत्तः अस्ति, देवदत्तं पश्यति, अयं देवदत्तः दर्शनीयः अस्ति इति सः चिन्तयति. इत्युक्ते किं? देवदत्तं सः दर्शनीयं मन्यते, अतः देवदत्तस्य दर्शनीयमानी अयं यज्ञदत्तः. This kartrukarmanoho kruti makes this shashti. Karma will get converted to shashti. So we have devadattasya darshaniyamani. So in this particular question, looks like a very nice question if anybody of you wants to give as a exam question. यज्ञदत्तः देवदत्तस्य दर्शनीयमानी इत्यत्र कः दर्शनीयः? देवदत्तः दर्शनीयः. इत्यत्र कः दर्शनीयमानी? यज्ञदत्तः दर्शनीयमानी. So यज्ञदत्तः देवदत्तं दर्शनीयं मन्यते इति दर्शनीयमानी शब्दः यज्ञदत्तस्य विषये अत्र प्रयुज्यते. अत्र कश्चन प्रश्नः अस्ति, what about the standalone manin? Standalone manin word, we clearly have subante upapade over here, so you cannot have the single mana plus rini. That's not allowed in this particular sutram. You have to have subantam upapadam, and that subantam upapadam must be somebody else. You cannot say I am myself darshaniya. I'll come to that point in a minute. परन्तु कश्चन अन्यः तत्र मनुष्यः पदार्थः वस्तु किञ्चित् स्यात्, तत्र अयं मनि मन प्लस णिनि इति अत्र प्रत्ययः भवति. सुपि इति वर्तते सुबन्ते उपपदे, मन्यतेः सुबन्ते उपपदे णिनि प्रत्ययः भवति. दर्शनीयमानी, शोभनमानी, and then he justifies bahula grahanat anuvrittehe manyatehe grahanam na manutehe. So mana iti तनादिगणे अपि कश्चन एकः धातुः अस्ति, सः एव अर्थः. तत्र अहं सॉरी सः मनुते इति अत्र अर्थः सिद्ध्यति.
So here it will be saha manyate. Tatra अष्टमगणस्य धातु अस्ति चेत् सहा मनुते इति रूपं सिद्ध्यति. So you have two different dhatus. You have mana in the divadigana and mana in the tanadigana. Tatra divadiganasya dhatoh atra grahanam vyakhyanamev atra sharanam. He has justified it by the next atmamane khash also. I'll come to that. But that's what he said. Uttara sutre khash pratyay. But I'll come to that after we go to the next sutram. But atra mana iti divadiganiya eva dhatuh. So supi manyatehe nisyat darshaniya mani. कः अर्थः यद् कश्चन देवदत्तः अन्यस्य विषये चिन्तयति चेत् सः देवदत्तः दर्शनीयमानी अस्ति. यः अन्यः चिन्तनं यस्य विषये क्रियते सः दर्शनीयः अस्ति इति अत्र अर्थः. And that brings us to the last sutram, atmamane khasha. This adds a khasha pratyay over here. So rini pratyay is still there. Rini is coming all the way till the end. Khasha pratyay is an additional pratyay added over here. Ayam pratyah asmakam krute nutanah nasti purvameva asmabhihi khasha iti pratyah bahushu sutreshu. Entire one full class, I think, was talked given on the khasha pratyaya. Eje khasha nasika staniyo dmadheto nadi mushtyoshta. So we have studied significant number of sutras for the khasha pratyaya. Same slide has been repeated over here. Pratyay khakaraha it samyakaha, shakaraha it samyakaha, shakaraha sarvadhatuka samyarthaha, ataha tatra ganavikaranam agacchati, khakaraha atra उत्तरपद कार्यार्थः उत्तरपदाधिकारे पूर्वपदस्य यत् कार्यं विधीयते अरुर्धदजन्तस्य मुं खित्यनव्ययस्य इच एकाचः अं प्रत्ययवच्च. तत्र अरुर्द्विषदशस्य मुम् इत्यनेन मुमागमः भवति. खित्यनव्यस्य इत्यनेन प्रारम्भे ह्रस्वादेशे कृते तदनन्तरं मुमागमः भवति. इच एकाचः अं प्रत्ययवच्च इत्यनेन एकाच् इजन्तः धातुः अस्ति. गो शब्दः अस्ति यथा गो नो चेत् गौ इति अस्ति. नो चेत् so go is the example over here. Bhu iti asti, dhi iti asti, stri iti asti. If there is single ach letter and ich pratyanta word, so ich varnanta word, basically akaram akaram vihaya anya kashchana varna ante asti chet etadrishanam shabdanam vishaye mum ityasya apavada rupena ama iti agamah bhavati. All these have been discussed in part 1 when I talked about the khasha pratyaya. Ironically or incidentally, icha ekacha am pratyavachya gets discussed at this point in time in Kaumudi. अतः कौमुदी क्रमं पश्यामश्चेत् इदानीं प्रथमं सः आत्ममाने खश्च इति पाठयति. तदनन्तरं सः कौमुद्याम् इच एकाचः अं प्रत्ययवच्च इति पुनः पाठयति. पुनः इत्युक्ते प्रथमवारं पाठयति. अस्माभिः पूर्वमेव अधीतम् अतः पुनः इति मया उक्तं. तत् सूत्रमपि इदानीं झटिति पश्यामः. सो यु हैव मन इति धातुः आत्ममाने खश्च खश् प्रत्ययः चकारात् त्रिणि प्रत्ययः भवति. Saha eva artha, exactly identical meaning as the previous sutram. Slight difference is there. Mana jnane divadhi ityasmad dhatoh subante upapade atmanam manyate ityasmin arthe atra pratyay vidhanam kritam asti. Purvasmin sutre kim anyat manyate no chet anyam manyate. Some Yajnadatta thinks about some other Devadatta. Here Yajnadatta thinks about himself that I am spectacular, I am whatever, worth seeing, worthy seeing, or whatever. So mana ityasmad dhatoh subante upapade atmanam manyate ityasmin sandarbhe khasha tathanini pratyayo bhavatah atmanam darshaniyam manyate iti darshaniyamani. Same word. Idanim darshaniyamani iti shabdasya arthah atmanam manyate iti asti. अत्र खश इति प्रत्ययः अपि भवति. पूर्वस्मिन् सूत्रे तु खश इति प्रत्ययः नानुवर्तते. अत्र नैव विधीयते. अत्र खश इति प्रत्ययः भवति. आत्मानं दर्शनीयं मन्यते. दर्शनीयं मन्यः प्रत्ययस्य खित्वात् अत्र मुमागमः भवति. अरुर्दिशदजन्तस्य मुम् इति मुमागमः भवति. Atmanam darshaniyam manyate iti darshaniyamanin. So somebody is asking, what is this atmamane? Is it an upapada? Atmamane, it is not an upapada. Atmamane iti gamyamane. Atmamane iti context atra diyate. And therefore atmamane does not appear in the final vritti. Atmanaha mananam atmamanaha. Atmamane vartamanat supi upapade. So upapadam is, for example, darshaniya. Or upapadam is, for example, shobhaniya, whatever. So darshaniya ityasmin upapade atmamane iti sandarbhe. Kimartham atmamane iti uktam? Purvasmin sutre anyah kashchana darshaniyah asti iti arthah. Asmin sutre aham darshaniyah asmi iti arthah.
द्वयोः सूत्रयोः मध्ये कः भेदः? पूर्वस्मिन् सूत्रे खश इति नानुवर्तते, न विद्यते, अत्र खश इति अपि प्रत्ययः दीयते। अतः केवलं दर्शमानिन् इति शब्दः दृश्यते चेत् पूर्वेण सूत्रेणैव अपि सः सिद्ध्यति, अनेन सूत्रेणैव अपि सः सिद्ध्यति। अतः देवदत्तः दर्शनीयमानी इति वदामश्चेत् आत्ममाने खश्च इति सूत्रं, देवदत्तः यज्ञदत्तस्य दर्शनीयमानी इति वदामश्चेत् पूर्वं सूत्रम्। एतादृशं सन्दर्भं दृष्ट्वा किं सूत्रम् इत्यस्य ज्ञानं भवति। परन्तु दर्शनीयं मन्य खश् प्रत्ययान्त शब्दः अस्ति। दर्शनीयं मन्य इत्यत्र प्रत्ययस्य खित्वात् अरुर्द्विषदञ्जस्य मुम् इति मुमागमे कृते दर्शनीयं मन्य इति सिद्ध्यति। अयं शब्दः तु केवलम् आत्ममाने इत्यस्मिन् एव सन्दर्भे भवति। So in order to avoid confusion, you can use khash pratyaya over here and nini pratyaya in the previous context, but understand that nini pratyaya can appear in both the situations. आत्मनः मननम् आत्ममानः, आत्ममाने वर्तमानात् मन्यतेः सुपि उपपदे खश् प्रत्ययः भवति, चकारात् णिनि, both of them are coming. यदा प्रत्ययार्थः कर्ता, सी दिस, यदा प्रत्ययार्थकर्ता आत्मानम् एव दर्शनीयत्वादीन धर्मेण युक्तं मन्यते, thinks of himself as he is representable and he is handsome or whatever, तदा अयं विधिः। दर्शनीयम् आत्मानं मन्यते, दर्शनीयं मन्यः, you can have anuswar, you can have parasavarna, दर्शनीयमानी, पंडितं मन्यः, पंडितमानी, it is his own view about himself. This does not talk about others' views. So whether that person is really a pandit or whether that person is not a pandit has nothing to do over here. It is his own interpretation, his own view about himself. Panditam manyaha, panditamani. Atmamane iti kim? पूर्वस्मिन् सूत्रे उदाहरणं दत्तं तदेव उदाहरणम् अत्र दर्शनीयमानी देवदत्तस्य यज्ञदत्तः. Same example has been given over here. कौमुदीं पश्यामः। स्वकर्मके मनने वर्तमानात् मन्यतेः सुपि खशसाच्चात् णिनिः, पंडितम् आत्मानं मन्यते, पंडितं मन्यः, पंडितमानी. And then he says खित्यनव्ययस्य इति ह्रस्वादेशः भवति. So कालिम् आत्मानं मन्यते, one who thinks himself or herself as a lord Kali or goddess Kali. So कालिम् आत्मानं मन्यते इत्यत्र दीर्घः अस्ति, तस्य प्रथमं ह्रस्वादेशः भवति खित्यनव्ययस्य इति, तदनन्तरं मागमः भवति कालिं मन्या. सो कालिम् आत्मानं मन्यते, कालिं मन्या, अनव्ययस्य किं? दिवा मन्या. दिवा इति अव्ययमस्ति, तत्र ह्रस्वादेशः अपि न भवति, मुमागमः अपि न भवति, दिवां मन्या. So basically these examples he is giving for each of these various possible उत्तरपदाधिकार कार्य. So अरुर्द्विषदन्त्यस्य मुम्, you can see this darshaniyam manya is an udharanam for this. Khityanavayasya, you can see kalim manya is an udharanam for this. And the next one, icha ekacha am pratyayavacha, gam atmanam manyate, thinks himself as a cow. Gam atmanam manyate. So go plus mana plus khasha. This is an ekacha word. It is ijanta word. Ich pratyaharasya varnah ante asti. अस्यां स्थितौ मुमागमं बाधित्वा अमागमः विधीयते. गो प्लस अम प्लस मन्य, गाम मन्य. This am behaves just like द्वितीया एकवचन am pratyaya. Two completely different. This is not even a pratyaya. This is an agama. But this agama behaves as if it is a dvitiya ekvachana pratyaya. So dvitiya ekvachanam of go will be gam. Gauhu gavau gavaha, gam gavau gaha. So gam. So then these two things combine together to form gam plus manya, gamanya. So atra mumagamam badhitva amagamah kritah asti. So all three sutras, I have just changed the slide to give the example of this particular context. Atmamane khascha. Atra darshaniyam manya, kalim manya, and gam manya. This ichaha ekachom pratyavacha sutram actually is given in Kaumudi right now over here for no reason, but he thinks it's appropriate over here. So ijantat ekacha am syat sacha swadi am vat khidante pare. इजन्ताद् एकाच वर्णः, एकाच शब्दः इजन्तः अस्ति चेत् तस्मात् अम् इति आगमः भवति. तादृशः अम् आगमः, तस्य प्रक्रिया कथं भवति? स्वादि अम्वत्. स्वादि इति सु औजस् इत्यत्र यः अम् इति प्रत्ययः, तद्वत् एव अत्र प्रक्रिया भवति. खिदन्ते परे खित् प्रत्ययः अग्रे अस्ति,
खिदन्तं खिदन्तं कृदन्तम् अग्रे अस्ति चेत् एतादृशं एतादृशः अमागमः भवति. And then he gives various examples quoting various sutras of that prakriya of So autom shasoho, this is a sutram that will convert go plus to gam. Vam shasoho, that is another sutram that will convert stri plus to stream or striyam. So basically he is quoting various sutras from the Subanta Prakaranam. He just quotes them because he has already taught them in the Subanta Prakaranam. He just recollects them for you, references them for you. Tatra etadashanam sutranam nirdesham krutva udaharanani dadati. So what he says, gam atmanam manyate ityatra go plus mana plus khasha ityatra go plus iti tatra prathamah amagamah bhavati, and go plus ityatra, please recollect, autom shasoho iti gam iti siddhyati iti vadati, atah gam manya. Similarly, stri plus there are two forms. You have striyam or stream. So then both the forms. So these both forms are there given by vam shasoho. So striyam manyah, stream manyah. Nru, it will be na narau naraha, naram narau naraha. So naram manya. Bhu will be bhuvam, achishnudhatu bhuvam. So bhuvam manya, and so on. So various examples have been given. एकमेव तत्र अपवादरूपेण उदाहरणं दीयते. श्रीम आत्मानं, श्री इत्युक्ते लक्ष्मीः, श्रीम आत्मानं मन्यते इत्यत्र श्रियम् इति तत्र द्वितीया एकवचनं भवति. श्रीः, श्रियौ, श्रियः, श्रियम् इति तत्र द्वितीया एकवचनं भवति. परन्तु तत्र श्रियं मन्यं कुलम् इति न भवति, श्रीमन्यं कुलम् इति भवति. एतत्तु निपातनमेव भाष्यकारेण अयं प्रयोगः कृतः अस्ति, अतः निपातरूपेण स्वीक्रियते. भाष्यकार वचनात् श्री शब्दस्य ह्रस्वादेशः भवति. सो श्री दीर्घ gets converted to ह्रस्व. श्री शब्दस्य ह्रस्वादेशः भवति. मुमागमः अपि न भवति, अमागमः अपि न भवति. सो श्री शब्दस्य विषये, look at the last line, श्री शब्दस्य विषये श्रियम् आत्मानं मन्यते इत्यत्र मुमागमः न भवति, अमागमः न भवति. सो केवलं श्री प्लस मन प्लस खश and श्री दीर्घ will become ह्रस्व. So श्री मन्य इति अत्र रूपं सिद्ध्यति. अत्र सर्वत्र खश इति षित् प्रत्यय अस्ति. So दिवादिगणस्य विकरणं श्यन् will come up in the prakriya everywhere. I have not mentioned it right now because we studied that in details when we talked about khash pratyaya earlier. But remember, everywhere there is a ya at the end because there is this shan coming over there. So these first two bullets, they basically talk the same thing: gam manya, stri manya, striyam manya, and so on. And one exception is shri manya. This is given as a nipatana. अनेन प्रकारेण अत्र तृतीयं करपत्रं समाप्यते. कृदन्त प्रकरणे अणादयः इत्यत्र अद्यतनवर्गे अस्माभिः सुप्यजातौ निनिस्थाच्छील्ये कर्तर्युपमाने व्रते बहुलमाभीक्ष्णे आत्ममाने खश्च इति सर्वम् अधीतम्. So we had studied the first one in details, we studied the second one in details, and in today's class we completed the third one, anadayah, in details. Now, as I have been explaining again and again, starting next week, we will have exercise discussions till end of September. I would like, if required, I hope that there will be no need of extra classes, but if required, I will take extra classes and finish up the piled homework. So if nobody has assigned for the homeworks, I'll just share out the answer sheets and you can test or you can check whenever you want. Those of you who would like to sign up, in fact, actually, please sign up. Those of you who have not signed up, please sign up at least for 1122 slots and prepare the homework and send across. My plan is to finish at least 5 or 6 homeworks every week. So पश्यामः कथं तत्र प्रोग्रेस अस्ति. प्रारम्भे यदि केवलं वर्गद्वयं वर्गत्रयम् इत्युक्ते एक्सर्सैस् द्वयं त्रयम् एव अभ्यासत्रयम् एव भवति चेत् अग्रे अधिकाः कक्षाः स्वीकृत्य अध्ययनं करिष्यामहे. So we will have to finish everything till September end. I'm hoping that we will stay on the track and we don't need extra classes for this. In first week of October, we have midterm exam. Please start studying and please start preparing the question paper. 10 questions from each of you is what all that I'm asking. Keep on sending. You can send multiple iterations. You can send something and then maybe I can reply on back and then you can rectify it or whatever. So up to you, but don't wait till end of August. So
The deadline for sending the questions is end of August. Don't wait till that time. Please send as soon as possible. And then in second week of October, we will start with the Bhute, the Bhutadhikara. In Bhutadhikara, the major portion will be the Prakriya for the Nishtha Pratyayas, Kta and Ktavatu. The Bhutadhikara is actually small. Some 25, 20 sutras are there. Nothing is there. Look at this. This is it's it 84 to 109. So 25 sutras are there. But this Nishtha Sutra is going to extract all the energy out of us. The Kta and Ktavatu is one of the most dangerous prakriyas in the entire Krudanta Prakranam. We'll go slow. We'll study it in significant details. So that's the major highlight in this Bhutadhikara. We'll resume that after the midterm exam. Today's exercise is very interesting. I want to spend 5 minutes on this exercise. Something very useful you will learn. Don't disconnect. So adya prathamaha prashna asti Ravanarjuniyam asmad granthat panktidvayam adhadyate. So just like Bhatti Kavyam, Ravanarjuniyam is another kavya where you can see Panini Sutras being used in succession for discussing the story between Ravana and Arjuna. Not definitely one from Ramayana and one from Mahabharata. These are the different characters. Asmat Grantha tatra Panktidvayam dattamasti. Tatra एतेषु विद्यमानानां केषामपि पञ्चणिनि प्रत्ययान्तरूपाणां खश प्रत्ययान्तरूपाणां च प्रक्रियां प्रदर्शयत. So many णिनि and खश pratyanta forms will be there because these two panktis are actually picked up from that section. So you can see this Saha Darshamani Nibhihi and then Sthandilashayi and Phalapradayi, Shobhanam Manyau and whatever. I mean, Purajahari. So Harin is there and so on. So you can see there'll be a few more. So ityatra ऋणिनि प्रत्ययन्त तथा खश प्रत्ययन्त शब्दाः सन्ति चेत् तेषां लौकिक विग्रहम् अलौकिक विग्रहं तथा च प्रक्रिया दातव्या. The next one is Bharavehe Kiratarjunyam Kavyasya Panchadashatama Sargasya Kashchana Sarvatobhadra Shlokaha Atra Dattaha Asti. So remember long back we saw these linguistic acrobatic things from Shishupala Vadha. We also had one of those questions in the midterm exam where a single character is being used or a single character in each pada is used. And then we studied the Mallinatha Vritti was also given to you at that time. We studied that, and by looking at the Mallinatha Vritti, we picked out the sutras, we picked out the Kridantas, and we derived them. So same thing I'm giving over here. This time it is from Kiratarjunyam, which is from Bharavi. Kiratarjunyam is basically the yuddha between Arjuna and Kirata, who is Lord Shiva in disguise. And the 15th sarga of Kiratarjunyam is again famous for all these linguistic acrobatics like ekaksharaha shlokaha, ekakshara padaha shlokaha. Then this chakrabandhaha or this particular one type of chakrabandha is this sarvatobhadra shloka. I'll explain what this sarvatobhadra is in 5 minutes. So, but this particular shloka is given to you. Deva kanini kavade vahi kaswa swakahiva kakare bhavare kaka niswabhavya vyabhaswani. अत्र अयं श्लोकः दत्तः अस्ति अस्य मल्लिनाथ विरचिता वृत्तिः अपि अत्र दीयते. So I have given you the Mallinatha Vritti over here. All that you have to do is अस्याः व्याख्यायाः साहाय्येन अस्मिन् श्लोके विद्यमानानां केषामपि पञ्चकृदन्तशब्दानां प्रक्रिया लेखनीया. So if you look at this particular Mallinatha Vritti, you can see a lot of examples, at least 5 you can very easily spot. So kana deeptau iti dhatoho nyanta trinini pratyah bhavati. So that's Arnini Pratyay. It can be anywhere in the whatever 3 sheets we have studied, not necessarily from today's class, anywhere between the 3 sheets. So you have Kana Deepta with Arnini asti, Vahadhatoho Vula Pratyaya asti, Ohangatau Dhatoho Vich Pratyaya asti. So we studied Vich Pratyaya today. Then there is Vyaya Samvarane Ityasmab Dhatoho Atonupasarge Ka iti Ka Pratyaya asti. There's some other dhatu Anyebhyopi Drishyate iti Kwanip Pratyaya asti. So some sutras we studied today, some sutras we have studied in the previous class. Try to read this shloka, interpret the Mallinatha Vritti. If you have Kiratarjunyam, you can read English, Hindi translation, whatever you want. The goal is not to translate this shloka. The goal is, I mean, if you do that, well, great. But the goal over here is to pick up 5 Krudantas and derive them. So actually, I gave you the answers, 5 Krudantas. I showed you right over here. All that you have to do is derive over there. And of course, as a bonus, try to understand what this particular shloka says. This is in the 15th sarga. 15th sarga is about the fight between the Kirata's army and Arjuna. So that particular fight is explained in that particular 15th sarga.
That's all about this particular exercise. Now I want to talk a little bit about what this Sarvato Bhadra Shloka mean. So basically it's one of those type of linguistic acrobatics where the poet pays extreme attention to some kind of beauty hidden in the letters. So like he might have palindromic verses. So for example, as you can see over here, this verse, each line is actually palindromic. You can say Deva Kanini Kavade, or you can read it reverse, Deva Kanini Kavade. Vahika Swakahiva. You can read it reverse, Vahika Swakahiva. Or maybe all letters will be same, or only two letters will be used, or only a particular swara will be used, or only a particular ka kha ga gha. Only those types of letters will be used. So all these linguistic acrobatics, you can see various verses in the 15th sarga, especially in the 15th sarga of Kirata Arjuniam. One of those, and one of the most difficult things to construct, even for scholar poets, is this something called as Chakrabandha. So this particular shloka, actually I have a slide on this, but I'll just read this. Ayam shlokaha sarvato brahmanat sarvato bhadra iti namna jnayate. So this particular shloka it belongs to a category of chitra kavyas called sarvato bhadra shlokaha. Sarvato means all sides. Bhadra means you can read it properly, Mangalam. So this particular shlokam, you can read it from various different sides, and eventually it will turn out to be the same shloka. So for example, I have the same shloka is written on this particular slide. You can see this. I mean, you can of course read it in the normal fashion. Look at this. You can read it in the normal fashion. Deva kanini kavade, vahi kasva swakahiva, kakare babhre kaka, niswa bhavya vyabhaswani. You can also read it in the reverse manner, like Urdu or Arabic, starting from right to left. So Deva kanini kavade, vahi kasva swakahiva, kakare babhre kaka, niswa bhavya vyabhaswani. Not just that, you can also read it in a zigzag manner. Deva kanini kavade, vahi kasva swakahiva, and so on, like this. You can reverse the zigzag order. So you can start from the right, Deva kanini kavade, vahi kasva swakahiva, and so on. As if this is not sufficient, you can read it in a spiral manner, like how the chakra viewer is created. Please follow what I'm showing. Deva kani. So you do one edge and go all the way at the other edge. Deva kanini kava de. Then turn a little bit inside. Vahi kasva swakahiva. Kaka rebha bhare kaka. Nisvabhavya vyabhaswani. So you can do it in the cyclic chakra view manner. You can also do it in the reverse manner. Start from the right side. Deva kanini kavade. So a clockwise chakra viewer and an anti-clockwise chakra viewer. As if this is not sufficient, you can read it in a manner where some rows are read in, I mean, you read some columns and then you read some rows. So Deva kani nikavade, vahi kasva swakahiva, kakare bhabhare kaka, nisvabhavya vyabhaswani. And then there are a bunch more. Actually, if you replicate this particular shloka in a mirror image below it, so you repeat the same shloka in a mirror image below it, many more ways can be generated through which various different readings of that particular data, that particular matrix, will result in the same shloka. So this is one of the Chitra Kavyas. Chitra Kavya is a characteristic poem or a characteristic shloka where not just the meaning, but some kind of a picture, some kind of diagram is also apparent over here. Like for example, from this shloka, you have a spiral. From this shloka, you can also have some zigzag and so on, various diagrams, a flower diagram, or say a diagram of say an animal, or all these, say an insect, all these such diagrams can be derived. Even like you have kavyas where like how a knight, a horse on a chessboard moves in a peculiar fashion. If you write the same words in a matrix, in the table format, and you read it in the way a horse moves on a chessboard, again the same shloka will be generated. So phenomenal work has been done by people. I mean, this is all out of what we are discussing right now. I'm not asking you to analyze this particular Chakrabandha or Chitrakavya or Sarvato Bhadra or whatever. Our goal is to stick to the Kridanta Prakaranam and extract the Kridanta words over here. But let's enjoy the beauty, the intelligence, the skill that the poets had when they created all this. The funny thing over here is that I'll just take 2 more minutes and stop. The funny thing over here is that even though poets put so much energy in creating these kind of verses, I mean, people like us cannot create even normal verses. And here these kavis are creating such acrobatics.
Still, in Sanskrit literature, these verses are actually considered one of the inferior verses in the literature. So, Nikrushta Rupana, Nikrushta Darja Etesham Diyate. Kimartham Diyate? There is a research, I mean, not modern research, I mean, traditional one, where people say that in construction of such verses, the poet pays more than necessary attention to this linguistic acrobatics, because of which the meaning gets compromised. So if I ask you to construct the same verse, same meaning without using linguistic acrobatics, you probably will be able to express it in a more beautiful manner using some arthalankaras or whatever. But because these kinds of, linguistic acrobatics, they are bigger constraints. So, I mean, this is a big constraint that you want to read the same shloka in multiple ways and it should come up with the same way. So, I mean, in order to satisfy these constraints, it actually puts a lot of restriction, niyamas on the creativity. I mean, the the meaning or the way the meaning can be expressed, that kind of creativity for the poet. So these verses in general are, ironically considered inferior quality verses as compared to, other verses. But nevertheless, I mean, whether they're inferior or not, nevertheless, they really stand out because of the beauty that, or because of at least the wow factor that they have in them. That's it. समापयामः. अग्रिमसप्ताहे नियमितरूपेण कक्षाद्वयं भविष्यति. I will get back to those who have sent out the answers to me. I think first 6 of exercises we will hopefully do next week. I'll reach out to individual authors. Thanks again, all of you, for volunteering this particular homework discussion sessions. Those who have not volunteered, please volunteer as soon as possible. So somebody is asking, I'll take this one question. Are these people considered great poets? Yes, these people are considered great poets. So for example, Shishupala Vadha, Magha Kriti Asti is a great poet. Or here, Bharavi is also a great poet. But that greatness of that poet is not attributed purely to the fact that he can do linguistic acrobatics, but it's attributed because of the meaning. So we say, Upama Kalidasasya Bharave Artha Gauravam Dandinah Padalalitya Maghe Santi Prayogunaha. So why Magha who is constructing Shushupalavada, or why this Bharavi is considered great, not because of linguistic acrobatics, but because of Upama Kalidasa. So Kalidasa is well known for his Upamas. Bharavi is well known for his Artha Gaurava, not for his linguistic acrobatics. This is a leisure thing. I mean, out of some 19 or 18, whatever cantos are there, only one of them in 15th Sarga, he does all this juggling. So not the entire Kiratarjuna is not full of all these acrobatics. It's just one particular sarga, 15th sarga, that's it, and some shlokas of it. So it's basically one sarga that discusses the war between the Kirata, the Shiva in disguise, and Arjuna. And in this particular description of Yuddha war, Bharavi tries to put all his, acrobatics, all his intelligence in these particular type of constructs. Other places in this entire kavya, you won't see this. So greatness of a poem, I mean, this is definitely super amazing to, or super difficult to create, impossible for people like us. But greatness of a poet is not solely attributed to these things, but it is attributed to the Artha Gaurava, to the Upama, to the Padalalitya, and other such more higher level qualities. Higher level in the sense semantic level qualities, not just the syntactic level qualities. इत्यलं समापयामः. अग्रिमसप्ताहे पुनरेकवारं अध्ययनार्थम् इत्युक्ते अभ्यास अध्ययनार्थं मिलामः. अष्टाध्यायी जगन्माता यस्य चित्तात् समुत्थिता वेदानाम् उपकाराय तस्मै पाणिनये नमः. शब्द ब्रह्म समाराध्य कृतवान्यो विलक्षणं सर्वाश्चर्यमिदं शास्त्रं तस्मै पाणिनये नमः. येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः. धन्यवादः.